Ni iteka n'akanyamuneza ntangere kuri uyu munsi mwiza w'igenekerezo rya 30 Myandagaro, aho kuri uyu mugwa mukuru wa politike Gitega twahuriye nk'abagumyabanga, nk'Abarundi bose, kugira ngo twigine iyi myaka 20 umugambi CNDD-FDD umaze uriko uratanga igihugu, twigina kandi uyu munsi mukuru wahariwe urwaruka rwacu rw'Imbonerakure. Hari mu 2005 mu kwezi kwa Myandagaro, inyuma y'imyaka myinshi Uburundi buri mu ngorane, Abarundi bavuga bati: "Reka dushire icizere umugambi mwiza wa CNDD-FDD ugira aho dukuye, ugira n'aho dushikanye." Uyu munsi rero, nk'uko babivuze, si umunsi twaje guhaya ibyo twakoze. Byinshi mwavyiboneye, byinshi birivugira. Uyu munsi twagomba twakire nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Nyir'icyubahiro, kaze mu bagumyabanga. Ni umunsi mwiza, ni umunsi utakunze kuboneka mu gihugu cacu c'u Burundi, ni umunsi ushitse igihugu gitekanye, kandi mu vyagwaniwe, mu vyatumye abana b'Uburundi bitanga, bakemera gusesa amaraso yabo, hari uko Abarundi babaho amahoro n'umutekano, hama agakora ibikorwa, umwe wese akiteza imbere, umuntu akarima akimbura, akavyara agaheka. Twari tumaze iminsi 2 rero duca hirya n'ino, turaba ibyo twaranguye n'ivyatugoye, kugira ngo twihe intumbero shasha. Nk'uko nyacubahiro umukuru w'igihugu mwabivuze, uyu mwaka w'2025 ni umwaka wo gushira mu ngiro imbonakazoza y'igihugu, imbonakazoza y'imiryango, imbonakazoza y'imitumba, y'amazone, amakomine, intara n'igihugu cose. Turakwemereye, nyacubahiro, ko umugabo CNDD-FDD kuva mu nama shingiro, ibyo biswi by'inkona byose mwabonye ko bigiye guhaguruka kugira bishyire mu ngiro imbonakazoza, kandi tukabizeza ko mu mwaka w'2030, aho uzohimbaza imyaka 25 umugambi CNDD-FDD umaze upanga igihugu, ko muzonezerwa mubonye aho tugejeje ihangiro zatwihaye. Twagomba rero uyu munsi dushimire uwo wese yaterereye kugira ngo igihugu cyacu gitekane, hama gitere intambwe mu iterambere, dukebura uwo wese yagize ingufu zidasanzwe kugira dusubire inyuma. Nta wuhinda umusozi, bari babivuze mu rurimi rwiza, ati: "Nta wuhinda umusozi." Uyu mugambi twaba tubivuga, ntihagire uwigereranya. Uyu n'amaraso y'abana bundi bitanze. Dukengurukire abateguye uyu munsi mukuru, kuba uteguye neza. Intara zose n'amakomine zarungitse abaziserukira. Dushimire abagenzi baje bava mu bihugu ducuditse, mu migambwe ducuditse. Dushimire kandi n'abaje bava mu migambwe yo mu gihugu hagati isanzwe itahura urugendo turimwo. Nagomba sabe umunyamabanga ntunganyabisata ajeje politike, intwaro, amategeko n'imigenderanire abashikane ngaha imbere, baramutse isinzi ry'abagumyabanga, baramutse na nyicubahiro umukuru w'igihugu, hanyuma duce turangiza duhamagarira abagumyabanga bose kuza gutega amatwi indamutso ya nyiricubahiro umukuru w'igihugu, ahava aduhezagira, atwahura kugira ngo tuje ku kivi, kugira mu myaka 5 iza, mu 2030, mu kwezi kwa Myandagaro nk'uyu munsi, izoshike twahindutse, twahinduye igihugu, twahinduye imiryango yacu. Imana ibahezagire, tugire CNDD-FDD.